Bismillahirrahmanirrahim. Kepada siapa kita mengambil ilmu? kepada siapa kita mengambil ilmu. Ilmu perkara yang besar. Ada seorang datang kepada Imam Malik. Dia telah menempuh perjalanan enam bulan perjalanan. Kemudian dia bertemu dengan Imam Malik. Dia berkata, Ya Aba Abdullah, wahai Imam Malik, Hamalani ahlu baladi masalatan. Saya ini ditugaskan oleh penduduk negeriku untuk bertanya kepada anda satu pertanyaan saja jalan 6 bulan. Ya, tidak tanya sama sembarang orang. Saya tanya sama antum. Zaman itu semua orang tahu bahasa Arab atau tidak? Tahu bahasa Arab atau tidak? Tahu bahasa Arab. Tapi tidak, tidak semua orang tahu bahasa Arab kemudian punya ilmu. Karena dia tahu agungnya ilmu, dia berjalan 6 bulan untuk bertanya kepada Imam Malik. Begitu sampai ketua Imam Malik, dia bilang, wahai Imam Malik, saya ini ditugaskan oleh kaumku untuk bertanya kepada satu permasalahan. Kata Imam Malik apa pertanyaannya? Maka dia pun tanya kepada Imam Malik. Imam Malik berkatakan, "La uhsin." Saya tidak tahu jawabannya. <laughs> Kata dia, "Imam Malik, satu pertanyaan, saya tidak tahu jawabannya. Apa yang harus aku katakan kepada kampungku, orang kampung saya sudah berjalan 6 bulan ke sini ketemu Anda?" Apa yang harus saya katakan kepada mereka? Kata Imam Malik, sampaikan kepada mereka. Malik berkata, saya tidak tahu. Ada seorang datang kepada Imam Malik juga. Wah Imam Malik. Saya punya pertanyaan. Pertanyaan ringan. Imam Malik menegur. Tidak ada yang ringan dalam masalah agama. Allah berfirman, Inna sanulki alaika qawlan thakila. Sungguh kami akan ya, melemparkan kepada engkau, Muhammad, perkataan yang berat. Itu Al-Quran. Tidak ada yang ringan dalam masalah agama. Oleh karenanya, ilmu itu agung. Terlebih lagi ilmu agama sangat agung. Maka seorang berusaha mengagungkan ilmu tersebut. Maka dia berusaha selektif dalam mencari sumber ilmu yang agung tersebut. Nabi SAW menyuruh kita untuk selektif tatkala memilih teman. Kata Nabi SAW, Masalul jalisi salih wal jalisi su' kahamilil misik wa nafikhil kir. Kata Nabi perumpamaan Teman yang baik dengan teman yang buruk seperti penjual minyak wangi, misik dan seperti orang peniup pandi besi. Adapun penjual minyak wangi mungkin dia kasih hadiah kepada engkau minyak wangi atau kau beli kalau dia tidak kasih hadiah kau belilah dari dia. Atau kalau tidak anta jada rihan Paling tidak kau tidak beli, kau juga tidak dikasih, tapi kalau kau jalan sama dia, kau kecipratan bau yang harum. Itu kalau punya teman yang yang baik. Adapun kalau punya teman yang buruk, karena khilkir, seperti orang peniup peniup alat peniup besi, ya. mungkin kau terbakar dari tiupannya. Paling tidak kau akan mendapati rihan khabisah, bau yang buruk darinya. Ini Nabi menunjukkan harus selektif dalam mencari kawan. Dalam hadis yang lain kata Nabi SAW, Al-mar'u ala dini khalilihi. Fal ahadukum man yukhalil. Seorang itu di atas agama temannya Maka hendaknya seorang selektif dalam memilih teman Siapa yang harus menjadi teman jalannya Saya sering sampaikan dalam istilah pepatah Arab As-sahibu sahib Bahwasanya sahabat itu menggeret ya, Sahabat itu sahib menggeret Kalau kita bertemu dengan seorang akan terjadi sinkronisasi Entah kita yang akan seperti dia atau dia akan seperti kita Kalau tidak maka akan terputus persahabatan tersebut kalau seorang sering bergaul dengan orang yang ternyata mulutnya kotor, dia akan terbawa pada mulut kotor tersebut. Kalau seorang sering bergaul dengan orang rajin sholat ke masjid, dia akan terbawa rajin sholat ke masjid. Kalau dia bergaul dengan orang suka ikut pengajian, dia lama-lama ikut pengajian. Kalau dia bergaul dengan orang suka gibah, dia akan terbawa. Modelnya juga suka gibah seperti orang tersebut. Karena sahabat itu persahabatan akan terjadi sinkronisasi. Mau tidak mau. as sahibu sahib. Sahabat akan menarik. Nah, kalau ternyata Untuk memilih teman itu harus selektif apalagi memilih guru. Apalagi memilih guru. Ini kita bicara guru agama yang kita mau ambil dari mulutnya akidah untuk kita masukkan dalam hati kita. Yang kita akan bertemu dengan Allah dengan keyakinan tersebut. Maka seorang berhati-hati tidak sembarang. Kemudian orang dijadikan sumber ilmu agamanya. Kalau kita dalam perkara dunia kita selektif. Kita mau operasi nggak pilih sembarang dokter ya, cari dokter yang memang ahli. Terkadang kita rela bayar mahal. Yang penting dokternya benar-benar ahli. Mau kita se kita selektif. Kita mau dioperasi. Nanti kalau salah operasi bahaya ya. Tahu-tahu guntingnya ketinggalan ya. Tahu-tahu siletnya ketinggalan ya. Repot ya. Tidak sembarang kita jadikan. dokter. Tak usah kita sakit sederhana aja sakit sesuatu kita milih dokter sana lebih bagus pergi ke dokter itu. Ini kurang bagus obatnya kurang manjur. Dokter sana lebih baik. Eh, kita selektif. Kalau kita ingin memanggil guru untuk les di rumah untuk mengajari anak-anak kita, apa kita sembarang pilih guru? Jawabannya tidak. Kita pasti pilih guru yang baik. Itu urusan urusan dunia. Untuk mengajari bahasa Inggris, untuk mengajari matematika, untuk mengajari fisika, untuk mengajari kimia, ya. Selektif. Apalagi kalau kita ingin mengambil ilmu agama. Oleh karena seorang harus selektif tatkala memilih guru untuk diambil ilmu agamanya. Hal ini lebih dituntut di zaman sekarang. Tatkala sudah sulit dibedakan mana ustaz yang benar dan mana ustaz-ustazan. Semua orang akhirnya menjadi ustaz sekarang. Semua orang boleh berbicara, semua orang bisa menjadi ustaz karbitan. Dia baca suatu tulisan di internet 5 menit dia baca dia pahami dia bisa sampaikan. Padahal kalau sudah berbicara yang lain tidak tahu sama sama sekali. Sehingga diustadkanlah oleh masyarakat. Apalagi kalau ternyata dia sangat pandai berorasi. Orang semakin suka dengan dia. Apalagi usat ini fleksibel Halal-halal ya. ya. Jangan ke ustaz sana haram-haram terus ya. Sehingga masyarakat mendapatkan apa yang mereka cari. Nanti ke ustaz sana pasti haram. Ini usat ini halal. Ya. Dan itu terjadi, ikhwan. Terjadi. Nah, ini ustaz yang apa namanya? moderat ya. Kenapa? Karena menghalalkan. Ini ustaz yang lembut. Kenapa dikatakan lembut? Karena menghalalkan. Ini ustaz kenceng. Kenapa? Musik diharamkan. Ini ustaz fleksibel, cerdas, wawasannya luas. Intinya kenapa? Karena musiknya halal. Ini contoh sederhana. Ini baru kita bicara tentang hukum, belum kita bicara tentang akidah. Di zaman Al Imam Malik, Imam Malik punya guru nama namanya Rabi'atu Ar-Ra'i. Dikenal dengan Rabi'atu Ar-Ra'i. Dan namanya Rabi'ah bin Abi Abdurrahman. Gurunya Al Imam Malik. Min sigari tabi'in. Suatu hari ada seorang datang bertemu dengan Rabi'ah dan Rabi'ah dia beki dalam kondisi menangis. Maka orang yang bertanya, "Ma yubki? Apa yang buat kau menangis wahai Imam Rabi'ah?" Apakah ada musibah yang menimpamu sehingga kau menangis? Apakah ada sesuatu? Kata Rabi'ah, "Ya. Tidak ada musibah. Ustuftiya man la ilmalahu." Ada orang yang diminta fatwa padahal dia tidak punya ilmu. Waqt hadats fil Islami amrun azim. Telah terjadi dalam Islam perkara yang besar. Menurut Rabi'ah, ada orang tidak pantas untuk berfatwa ditanya, ini perkara besar. Dan dia menangis gara-gara hal tersebut. Kenapa tidak ada pengagungan terhadap ilmu? Ilmu boleh diambil dari siapa saja. Semua orang berani untuk berbicara. Semua orang berani untuk berfatwa. Semua orang berani untuk berkomentar. Tanpa ada landasan belajar agamanya sama sekali. Baru sebulan jadi ustad. Baru sadar. Baru hijrah. Kemudian sudah komentar tentang masalah agama. Ya akhi antum kalau hijrah kita semua senang. Tapi tidak semua orang yang hijrah langsung jadi ustaz. Jangan. Oh ini orang hebat. Dulu bekas ini, bekas anu. Tidak apa-apa. Kita gembira ada orang hijrah. Ya, tapi jangan jadi ustaz. Bolehlah jadi motivator. Okey lah. Tapi jangan jadi apa? Jadi ustaz. Fenomena ini banyak. Saya dulu dengar di Mesir. Sebagian lama mengingkari. Karena banyak orang-orang yang berhijrah di Mesir. Baru sadar. Berkas artis. Berkas ini. Bekas ini. Tahu-tahu langsung ceramah. Ya, ini tidak tidak pas. Ya, ini bentuk perendahan terhadap ilmu. Akhirnya beliau menangis, Rabi'ah. Dan dia berkata, Wala ba'adhun mimman yuftiha huna ahakku bisijin minas suraq". Kata dia, sebagian orang yang berfatwa di sini lebih utama untuk dipenjara daripada para pencuri. Ini perkataan Rabi'ah. Rabi'ah ini wafat pada tahun 136 Hijriah. 136 Hijriah. Kemudian perkataan Rabi'ah ini dinukil oleh Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala yang meninggal wafat tahun 750 sekian. Kemudian beliau berkata, فَكَيْفَ لَوْ رُؤَىٰ ahla زَمَانِنَا Bagaimana kalau Rabi'ah lihat orang-orang di model zaman kita sekarang ini. Kata Ibnul Qayyim di abad ke-8. Rabi'ah wafat pada abad ke-2. Ibnul Qayyim menukil perkataannya dan mengatakan bagaimana kalau Rabi'ah yang wafat abad ke-2 hidup di abad ke-8 lihat bagaimana orang semua semangat berfatwa. Maka kita katakan pula bagaimana kalau Rabi'ah hidup di abad sekarang di Indonesia, masya Allah, tiap hari nangis. <laughs> ya, Alhamdulillah. Allah. Orang semua berbicara salah agama. Kalau masalah kimia tidak semua orang berani berbicara. Coba ada profesor ngomong masalah kimia. Tidak semua orang bisa komentar. Karena tahu diri tidak tahu masalah kimia. Ya. Kalau masalah kedokteran tidak semua orang komentar. Ya. Tapi kalau masalah agama semua berani komentar. Itu yang saya heran. Dan masalah agama semua semuanya strata manusia yang baru belajar ngaji, yang tidak tahu bahasa Arab, yang tidak tahu ngaji, ya. Semuanya berani komentar masalah agama. Padahal masalah agama ini masalah syariat Allah Subhanahu wa taala. Matematika salah hitung Bahaya apalagi Syariat salah bicara Oleh kerana hadirin hadirat Yang matilah subhanahu wa ta'ala Kita ingin hidup dengan tenang yeah. Kalau kita salah Memilih guru Kemudian kita menyerap semua yang disampaikan oleh guru Akhirnya banyak syubhat yang masuk Banyak perkara yang tidak jelas masuk Banyak akidah yang menyimpang masuk Kita repot sendiri akhirnya Betapa sering saya ditanya oleh seorang, Ustaz ini ada syubhat gini, ente ngapain baca syubhat? Datang lagi saya sudah jelaskan, datang lagi Ustaz ada syubhat begini subhanallah. Ente ngapain baca apa? Syubhat. Enggak usah dengar. Dengar yang benar-benar kita tahu bahwasanya dia berada di atas ilmu yang yang benar. Karena hadirin hadirat yang hadir subhanahu wa taala mengingat di zaman sekarang ini betapa banyak orang yang pandai berbicara agama, maka seorang harus selektif. Karena dia akan bertemu dengan Allah dengan ilmu tersebut. Jangan sampai dia salah berkeyakinan. Wallah ta'ala alam biswab.